Naimbag nga aldaw iti Domingo mga kabombo at timanan iti baro nga parang special feature tayo nga driving tips. Ita nga gundaw mga kabombo at dumanan dagiti mapan agawid kadagiti probinsyada kada dumatlaeng dagiti agbakasyon dito syudad iti Baguio no sa dinno kang runaan nga parikot ket iti gunay iti traffic. Ken kadaywan nga mapaspasamak iti traffic kada ito na mauawagan nga road rage wenno panag-apa dagiti drivers. Tatanga gud tayo mga kabombo intay man na amuan anya dagiti mabalin tayo nga aramidan tapno maiwasan tayo iti road rage wenno daytoy makiapa dita nay dalan. Umuna mga kabombo ket kasapulan nga maplano nga nasaya at iti biyahe. Gapu ta ti road rage mga kabombo ket gapu iti traffic, gapu ta napudutan iti ulo mayat mga kabombo nga planwan tayo nga agbiyahe nga mas nasapsapa tapno saan tayo nga agmadmadali wenno saan tayo nga dayton na ipailaeng kuna tayon nga habhabulen iti oras. Kastamot tan mga kabombo no nagplano tayo nga nasaya at wenno nasapa ket ekspektaran tayo matlaeng dagiti traffic kadagiti kang runaan nga kalsada nga pagdalanan tayo. May kadwa mga kabombo, kontrolan tayo iti emosyon. Gapo pailaeng tanuhanan nga nakontrol iti emosyon iti maysa nga driver ket talagang hamunen nan wenno apaan nan dayton nay kabinatog na wenno dagiti enforcers. Kanayo kasapulan mga kabombo, nagbalin nga kalmado bayat nga agdra-drive. May katlo mga kabombo ket haan kuma nga makipagsabayan tayo. Antayo nga makisinungbat kadagiti drivers wenno kadagiti enforcers. Likligan tayo mga kabombo iti daytoy nay pailaeng makisinungbat kasapulan ko mga apan tayo nga matarusan kanapan tayo nga maawatan dagito nay pailaeng traffic laws, traffic rules dagito nay pailaeng papanan tayo nga luglugar. Kastamat mga kabombohan tayo nga busina. Gapu pailaeng ta daytoy ket senyales nga bastos iti maysa nga driver wenno kaslagap apura nga kanayon git ammo namet nga traffic. Hantayo unay nga pagtalo, makisinungbat ken hantayo latan nga pumatpatol mga kabombo. Sumaruno ka dayto nay magmaneho tayo nga kalmado laeng. Panunutan tayo mga kabombo nga dagiti nakalugan iti lugan tayo iti pamilya tayo wenno dagiti relatives tayo ket kayat dati ag-enjoy ken sanda nga kayat nga makapasar wenno maka-experience iti san nga nasaya at mga kabombo nga kapadasan. Isubayat nga agmanmaneho tayo mga kabombo dapat kumaket kalmado tayo. Madan tayo iti daytoy nay pailaeng atidog nga pasensya para kadagito nay pailaeng kapada tayo nga drivers. May kalima mga kabombo ket iwasan tayo dagiti distractions kabayatan ti panagmaneho. Hantayo kumaunay nga agpatugtog ti napigsa. Apaman nga napintas iti epekto na daytoy mga kabombo no dati dingdinggam bayat nga agmanmaneho ka ngem hantayo kung mga pigpigsaan unay tapno mangeg tayo dagiti busina, mangeg tayo dagiti dagito nay pailaeng panagsultip dagiti enforcers. Iwasan tayo iti ag-cellphone tapno kasta ket saan tayo nga maaksidente. Gapu pailaeng mga kabombo tano masagid mo iti maysa nga lugan, basol mo dayta no nag-cellphone ka. Tapno hantayo garud nga makasagid mga kabombo ket dapat iwasan tayo iti distractions no agmanmaneho tayo. May kainam mga kabombo ket suruton tayo dagiti traffic rules. Hantayo kuma nga makiap-apa, hantayo kuma nga makisinsinungbat kadagiti traffic enforcers no sinetada tayo nga wrong turn, no U-turn, wenno daytoy nay pailang illegal parking. Dawaten tayo, idiyan nay pailang enforcer nga ipataros na kada tayo wenno apan na nga ibasa. Daydiyan nay pailang ordinansa nga nilabsing tayo tapno kasta ket mailawlawag kada tayo mga kabombo. Hantayo unay nga react iti violente no datayo man ket natikitan. Kaya nakamaudyanan na mga kabombo
ket no mamadlaw mo nya makaunget kan wenno pumudpudotan iti ulom ket pakalma iti sarilim. Uminom ka iti danom, agsardeng ka iti danay igid tapno kasta ket makaanges ka nga nasayaat, stretch mo dagiti imam tapno kasta ket mai-release mo dayjay pailang pudot iti ulom. Laglagipon tayo mga kabombo nga ita nga holiday season ket normal laeng dagiti traffic nga mapasaran tayo nga maiwasan tayo kuma iti road rage tapno kastahan tayo mga kaabala kadagiti kapada tayo nga drivers. Naimbag nga aldaw ti Domingo mga kabombo siya iti pagayam yo Bombo Jerwin Aquino nga daytoy iti Bombo Radio Philippines. The number one and most trusted source of news and information basta radyo, Bombo.